pē e folofola moʻui, meʻakai ia ʻe Laumālie, e folofola moʻui. Meʻa ke mama ʻa e loto, fakatupu ʻa e poto, lea fakaofo, lea lotu volo, ko e fufula moʻui, lea fakaofo, lea lotu volo, ko e fufula moʻui. Kuo ʻoatu he ngaahi kakai e folofola moʻui, lau ai ki monū ʻa fuʻu tokolahi e folofola moʻui. Fai ʻa e fusi fonua, hiki kakai ki ʻolunga, lea fakaofo, lea ʻoku vovo, ko e fufula moʻui, lea fakaofo, lea ʻoku vovo, ko e fufula moʻui. ʻEmeni. Tau lotu. Hangai fofonga mai ʻEiki, Tamai, ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kamataʻanga ʻetau ako Tohi Tapu ʻa e houa ko eni, hifo mai ho Laumālie, fakamaama homau ngaahi ongoʻanga, ka ongo homau loto mo homau laumālie, ʻoua ʻe ke fakafefeka homau loto mo homau laumālie, ke fanongo, ke fakahinohino ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona. Tāpuekina e polokalama ni, tāpuekina kinautolu kotoa pē ʻoku fanongo mai mei he ngaahi tapa kehekehe kotoa pē ʻi Tonga ni, kae ʻumaʻā ʻi muli na, pe fē pē ha feituʻu ʻoku nau fanongo mai ki he folofola, hāʻele mai ʻo fakatātā homau loto, ʻe tō ki ai e tenga moʻui ʻo e kosipeli, ʻo fongi ʻaki homau laumālie, ke aʻusia e fononga ʻoku mau fai mei taimi ki ʻitāniti ʻoku mau fononga ki ai. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻEmeni. Tapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku toutou aofaki atu, pea mei heʻetau polokalama ako Tohi Tapu fakauike. Tau tui pē ʻoku lelei kotoa pē e ngaahi meʻa mei ʻapi na, ngaahi tauhi fatongia, siʻi ngaahi tamai mei tōkanga, kae ʻumaʻā e ngaahi ngāue fakapuleʻanga, kae ʻumaʻā siʻi fofonga e ngaahi faʻē, pea mei falehanga, kae ʻumaʻā tauhi hotau ngaahi ʻapi, pea mei he ngaahi tapa kehekehe kotoa pē, moutolu ʻoku mou ʻi he fokoutuaʻanga ʻi falemahaki, hūfanga he fakatapu, mou fanongo mai, ʻo fē pē ha tapa, fakafetaʻi ko e ʻaho fakakoloa eni, tuku ke hanga ʻe he folofola, hangē ko e lotu kuo tau kamata, ke ofongi hotau ngaahi laumālie, mo ofongi kitautolu he fononga fakaʻaho ʻoku tau fai. Ko e ʻuhinga ko e pilikimi, ko e ʻānau melie ʻa e Kalisitiane, ko e ʻuhinga ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku teuteu maʻa kitautolu. Mālō muʻa ʻetau maʻu e ʻaho ko eni, pea mālō e fakakoloa moʻui ʻa e ʻEiki, kei pulu ʻene tuku, kae fai pē ʻetau fononga he māmani ko eni. Folofola ʻoku ʻomai he ʻaho ko eni ke fai ʻaki ai ʻetau malanga mo ʻetau fakalaulauloto, ko ʻetau ako Tohi Tapu, ʻikai ke ngata ai e tokoni pē kiate kitautolu he ngaahi feohiʻanga pakipaki, tokoni fakafoʻituitui kiate kitautolu ʻo fongaki hotau ngaahi laumālie. Toʻo ia pea mei he Kosipeli ʻo e kiʻi tohi ko eni ʻa Maʻake, pea ko e ʻuluaki e vahe, pea ko e veesi 29 ki he veesi 39. Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e kiʻi tohi ʻa Maʻake, vahe ʻuluaki pea ko e veesi 29 ki he 39. Tautolu ko eni kau Uēsiliana kuo tau fonongaʻi mai eni e Kosipeli ʻo e kiʻi tohi ʻa Maʻake, he ngaahi Sāpate ki he ngaahi Sāpate, kae nofo tautautefito ki he ngaahi fakamoʻui mahaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻa ne fakaʻā e kui, naʻa ne fakaʻeveʻeva e pipiki, kae hulu atu ʻene hanga kapi e fanga tēvolo, ʻa kinautolu naʻe ului sino e faʻahikehe ʻi honau ngaahi sino, pea ne hanga he mafai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo ne seseʻe ʻa e tēvolo ko ia. Ka ko e mālie ʻaupito ʻetau fononga mai he Kosipeli ko eni ʻo e kiʻi tohi ʻa Maʻake, ka ko e ʻaho ni, pea ʻoku ou tuku ki muʻa pea tau fononga he kiʻi veesi ko eni, tau tui, tau maheni pē, tau fononga maʻu pē ʻetau ngaahi ako Tohi Tapu he hiki tohi he Kosipeli ko eni, hiki tohi ʻe Maʻake. Mahino pē foki talamai he kau fakatotolo Tohi Tapu ko e Kosipeli eni motuʻa taha naʻe ʻuluaki hiki tohi. ʻIkai ke ngata ai ko e hiki tohi naʻe fai ʻe Maʻake ko eni naʻe kei talavou siʻi. Pau tau fakatokangaʻi pē he ngaahi tohi naʻa nau kaungā fononga holo pē mo Luke, naʻa nau kau fononga holo muimui holo he kau ʻaposetolo, ʻikai ke ngata ai ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula, ke kei talavou siʻi ʻa e kiʻi talavou ko eni ko Maʻake. Pea ʻoku pehē he kau fakatotolo Tohi Tapu, natula pehē pē ʻene fatu kosipeli, fakatoʻotoʻo pē ʻa e meʻa kotoa, kapau te tau fakatokangaʻi. Ko ʻene kamata pē ko ē Maʻake ʻi he vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki, ʻa e kiʻi foʻi lea ko eni. Ko e kamataʻanga ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Hit the point, ko e hangatonu pē ia ki he poini. ʻIkai ke toe, kapau te fakatokangaʻi ai pē, toʻotoʻo konga lalahi ai pē ʻa Maʻake ia heʻene fononga ke aʻu ki he funga e kolosi. ʻIkai ke ngaahi talanoa ko eni hangē ʻoku tau maheni mo ia ʻia Mātiu, kae ʻumaʻā ʻia Luke, kae ʻumaʻā Sione, hono tofotofa lelei ʻa e fononga, ne aʻu ki fakatātāʻaki pē hono ʻahiʻahi ʻi he toafa, ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻa nau toe fakamatala fakaikiiki, aʻu ki hono ʻaloʻi, hangē ko hono ngaahi talanoa ko ia, aʻu ki hono mo e ngaahi talanoa lelei kehekehe pē ʻo e moʻui ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, te fakatokangaʻi ko ia ʻa Mātiu, Luke, mo e Kosipeli hiki tohi Sione ʻoku vavau iiki pea talanoa lelei ʻa e hokohoko ʻa e hisitōlia. Kia Maʻake ia, hangatonu, fakatoʻotoʻo pē, tau pē ki he poini, ʻuluaki ko e kamataʻanga eni ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. ʻIo, kamata fēfē. ʻAho ne ʻaloʻi ai, hangatonu pē ki hono papitaiso, hangatonu pē mei ai ki toafa, hangatonu mai pē ki ai ke hoko kamata atu ʻene ngāue, fili ʻene kau ako. Fakatoʻotoʻo pē he aʻu pē ki heʻene pekia. Hangē ne mahuʻingaʻia ange pē ʻa e Kosipeli naʻe hiki tohi ʻe Maʻake ia, ʻene pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea toki aʻu ki he pekia mo e toetuʻu, toki auau iiki e talanoa ia ʻa Maʻake, mahino kia kitautolu, meʻa ʻene mahuʻingaʻia ki ai ʻa Maʻake. Kae kehe, ko e kamataʻanga ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Mahino pē hono fakamatala ʻe Maʻake, fakahaaʻi ʻo Sīsū ko e tangata ngāue tōtōivi, pea naʻa ne maʻu e ngaahi mafai. ʻIkai ke ngata ne hā hono ngaahi mafai ʻo Sīsū ʻo fakatatau kia Maʻake heʻene faiako. Naʻa ne puleʻi e ngaahi laumālie ʻuli kotoa pē hangē naʻa tau fakatalanoa ki ai, naʻa ne fakamolemole angahala. ʻIkai ke ngata ai ko e Kosipeli naʻe hiki tohi ʻo Sīsū Kalaisi naʻe hiki tohi ʻe Maʻake, talanoa ai ko Sīsū ko e foha e tangata. Pea mo e ngaahi fakamatala kehekehe pē ʻa Maʻake fekauʻaki pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe, hili foʻi tau talanoa tautolu, tau fononga foʻi tautolu eni ki he veesi 29, ki he veesi 39. Kuo ʻosi tuku atu ʻa toafa ia pea mo hono ngaahi ʻahiʻahi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, hili hono papitaiso, fononga mai, ko e kamataʻanga eni ia hono filifili ʻe Sīsū ʻene kau ako, pea ko e kamata eni ke nau fononga atu ke talaki ʻa e ongoongolelei, ke malangaʻi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA e fakatokanga naʻe muʻomuʻa mai pea mo Sione Papitaiso, ke tau teuteu e hāʻeleʻanga ʻo e ʻOtua, he kuo vave ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko e tefitoʻi kaveinga ia naʻe hoko mai pea mo Sīsū Kalaisi mai, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ke fetukutuku kitautolu mei he puleʻanga ʻo e tangata. ʻA leva kapau ʻoku ʻi ai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, tā ʻoku ʻi, ko ʻetau nofo eni kitautolu he puleʻanga ʻo e tangata. Pe ko e puleʻanga ia ʻo e kakano, mo e matelie. Toki hanga ʻe Paula ia ʻo fakahinohino kiate kitautolu, ko e māmani mo e kakano ko eni tatau pē ia mo e ʻauha, tatau pē ia mo e mate. Ko e kakano matelie eni ʻoku tau ʻi ai, tatau pē ia mo e angahala. Pea tā ko ʻetau nofo eni ʻa kitautolu ʻoku tau ʻunaloto ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻa e fai ʻi he laumālie mo e moʻoni. ʻA ia ʻoku tala mai ko e he punake, kae kehe ko e tofotofa ko eni ke mahino kiate kitautolu, ko e hā e tūkunga e ongo puleʻanga. Tala mai foki he punake ia, ʻikai ko hotau nofoʻanga ʻatautolu, ko ʻetau hikihiki tēniti pē kitautolu eni. ʻOku ʻikai ko hotau ʻapi eni, ko langi hotau ʻapi. Talanoa ki ai e punake ʻe taha, faʻahinga ʻoku nau nofo ʻi māmani, ʻa ia ko e kau kakai kuo nau fanauʻi foʻou, pea hangē ko e siʻi kau toulekeleka. ʻA kinautolu ia, kuo fakamatuʻotuʻa moʻoni honau laumālie, tā ko ʻenau taʻelata kinautolu ʻi he nofo he māmani ko eni. Kuo tangi honau laumālie, ko langi, ko langi honau ʻapi. Ko e puleʻanga ia ʻo e ʻOtua, ko e taumuʻa ia ʻo e ʻi heni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke fetukutuku ʻetau tokanga. Fetukutuku hotau loto, ʻetau ʻatamai, hotau sino, mo ʻetau meʻa kotoa pē, ke fakatau pē kitautolu ʻoku ʻi ai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻamanaki ki ai e Kalisitiane kotoa pē. Kae kehe ko e tofotofa e kiʻi hala ko ia, hangē ha faʻahinga platform ia ke ʻi ai e potufolofola ʻetau talanoa he ʻaho ko eni. Manatuʻi, Ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ia, ko e ʻuhinga ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Sai, tau lau pē hangē pē ko ʻetau angamaheni, lau pē ngaahi veesi, fai ʻetau ngaahi fakaʻuhinga, apply mai ki heʻetau moʻui, hā ngaahi akonaki, ta aʻu ai pē ki hono fakamāʻopoʻopo. Veesi 29, pehē hono fakalea. Pea ʻi heʻene haʻu leva mei he falelotu, naʻa ne hū ki he fale ʻo Saimone mo ʻAnitelū, ʻoku ʻiate ia ʻa Sēmisi mo Sione. Maheni pē kitautolu ko e kau ako eni, tau ʻi he ʻapi eni, fale ʻo Saimone mo ʻAnitelū, manatuʻi ko ʻAnitelū ko e tehina ʻo Saimone. Veesi 30. Pea naʻe tokoto ai ʻa e faʻē ʻa e uaifi ʻo Saimone, ʻoku puke ʻi he mofi. Pea nau lea leva kia Sīsū ʻi he fefine. Veesi 31. Pea tuʻu atu ia ki ai, ʻo ne puke hono nima ʻo fokotuʻu, pea mahuʻi leva e mofi meiate ia, pea ne hanga ʻo tauhi kinautolu. Kamata ʻaki pē ki he foʻi veesi 29, 30, veesi 31, ko e foʻi fakamoʻui eni ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e mofi, tau ʻilo mahalo ko e niumōnia, mofi e sino, tau ʻosi ʻilo kotoa pē ngaahi haʻahaʻa ia talanoa ʻo e faʻahinga fokoutua ko eni kiate kitautolu. Ka ko e faʻē eni e uaifi ʻo Saimone, ʻikai ke fakamatala hingoa. Ka naʻe mo e uaifi pē ʻo Saimone, ʻikai ke tau lava fakamatala hingoa, tuku kehe ange ha ngaahi maʻuʻanga tala ke tau hanga maʻu ai. ʻA ia ka ko e meʻa mahuʻinga ʻa e fakamoʻui he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai naʻe mahuʻi e mofi. Mahuʻi e mofi, pea mei he siʻi faʻē ko eni ʻo e hoa, pe ko e uaifi ʻo Saimone, fakamoʻui ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ē, sai, ka hoko atu. Hoko atu ki he veesi 32, pea mei he veesi 33. Hangē pē ko ʻetau fakatalanoa, ʻio, naʻe hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, naʻa ne fakamoʻui mahaki, naʻa ne fakaʻeveʻeva e pipiki, naʻa ne fakaʻā e kui, hā e ngaahi fokoutua kehekehe kotoa pē ʻo e māmani ko eni. ʻIo, naʻe lava he Mīsaia pe ʻAlo ʻo e ʻOtua ke fakatalatala ki hono mafai ko e ʻOtua ia. Neongo ko e tangata kakato ka ko e ʻOtua. ʻI heʻene mafai ko ia ke fakamoʻui ʻa e ngaahi fokoutua ʻo e māmani ko eni. Ka ke tau hoko atu. Veesi 32 ki he 34. Pea ʻi he efiafi, kuo tō ʻa e laʻā, naʻa nau ʻomi kiate ia ʻa e kakai kotoa pē naʻe puke, pea mo e kau ʻāvea. Veesi 33, pea tefua mai ʻa e kolo kotoa ki he matapā ʻo e fale. Veesi 34, pea naʻa ne fakamoʻui ha niʻihi ʻiate kinautolu naʻe puke ʻi he faʻahinga mahaki kehekehe, mo ne kapusi ha niʻihi ʻi he kau tēvolo, pea naʻe ʻikai te ne tuku ke lea e kau tēvolo, koeʻuhi naʻa nau ʻilo ia. Talanoa mālie ki he foʻi konga ko eni. Talamai ko e ofiofi ni ke tō ʻa e laʻā, mahino foki kuo fakamoʻui ʻe Sīsū ʻa e fokoutua ko eni faʻē ʻo e uaifi ʻa Saimone. Talamai naʻa nau ʻomi e kakai, ʻomi e kau mamahaki kotoa pē, hūfanga he fakatapu, ʻomai e kau ʻāvea, ʻikai ke ngata ai, ʻomai e kakai naʻe ului sino. Ului sino ʻiate kinautolu he tēvolo, hangē ko e fakatalanoa ʻanenai. Mālie ʻaupito hono autaha kotoa e faaʻi kosipeli ke nau talanoa ke hanga ʻe Sīsū ʻo kapusi ʻa kinautolu, ʻa e tēvolo meiate kinautolu naʻe ului sino ai e tēvolo. Manatuʻi e taimi ʻoku ului sino ai e tēvolo, pe ko eni ʻoku tau ui ko e fakatonga ko eni ko e puke fakatēvolo. Tau ʻohovale pē kuo siʻi tō ha taha, kuo lele, kuo laulau ha ngaahi talanoa, kuo hangē ko ē kuo ʻi ha palanite kehe ia. Ko e ʻuhinga ko e ului sino ʻa e tēvolo ʻi he sino ʻo e tangata. Talamai naʻe fakamoʻui kotoa ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kau ʻāvea, pea ʻikai ke ngata ai, naʻa ne kapusi pea mo e tēvolo ʻiate kinautolu naʻe ului sino. Pea ʻikai ke ngata ai, meʻa mālie he veesi 34. Pea naʻa ne fakamoʻui ha niʻihi ʻiate kinautolu naʻe puke ʻi he faʻahinga mahaki kehekehe, mo ne kapusi ha niʻihi ʻi he kau tēvolo, pea naʻe ʻikai te ne tuku ke lea e kau tēvolo koeʻuhi naʻa nau ʻilo ia. Talamai naʻe ʻikai ke ne tuku ke, manatuʻi foki he ngaahi veesi ko ē kimuʻa pē ko eni. Veesi 23 kimuʻa pē he vahe ʻuluaki, naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo kapusi e tēvolo, he naʻe ʻosi kalanga mai e tēvolo ia. Sīsū, ko e hā kimautolu? Sīsū, hako ʻo Tēvita, mau ʻilo koe. Pea talamai ʻe Sīsū, tuku ho lea. Ko e taumuʻa foki ʻa Sīsū ia, ke ʻoleva hifo, ke ʻoleva hifo, ke aʻu ʻene fononga ki he funga e kolosi. He ko e kalanga e fanga tēvolo ia. Kalanga e kakai ke, ko koe eni hako ʻo Tēvita, ko koe eni ko e Mīsaia. Ko e fekau maʻa kitautolu mālie heni, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻilo ai he tēvolo ʻa Sīsū? ʻIlo lelei. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kia kitautolu, ʻo kapau ʻoku ʻilo lelei he tēvolo, mahino kia kitautolu ʻa e tuʻunga ʻOtua, divineship ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e Mīsaia ʻa e ʻOtua. Mahino, ʻoku ʻikai ko e hoko mai ʻa Sīsū ko ha palafu, Hoko mai ʻa Sīsū kuo fakaʻapē pe kuo fakamahamahalo. Ko e hoko mai ʻa Sīsū naʻe hoko ʻa e moʻui ʻa e tēvolo. Naʻe hoko ʻa e fanga tēvolo naʻe ʻulusino, fakamoʻoni kiate kitautolu ko e Mīsaia eni. Ko e Mīsaia eni, ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua, ko Sīsū Kalaisi eni. Tā ʻoku moʻoni e meʻa ʻoku tau tui ki ai, kaungā Kalisitiane. Tā ʻoku moʻoni e meʻa ʻoku tau tui ki ai. ʻOku ʻikai ko ʻetau lotu ni ki he ʻOtua ko eni ʻo ʻIsileli. ʻA e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻe hifo mai ʻo pekia he funga e kolosi he taʻu ʻe 2000 kuo hili, ko ha foʻi mahamahalo pē. Ko ha foʻi fakaʻapē pē. Ka ʻoku tau fakamoʻoni ki ai. Pea naʻa mo e ivi mafi ʻo e tēvolo. ʻOku te ʻilo lelei ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea naʻe taʻofi ʻe Sīsū ʻe ʻoua naʻa lea. Mālie puleʻi pē ʻe Sīsū ia e tēvolo. Ē? Ko e angi eni ʻe te tā ko e tēvolo talanoa he ngaahi kosipeli kehe. ʻOku nau fanongo ki he lea ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku nau fanongo ki he Mīsaia, pea nau tetetete. Pea nau hola ʻo toi. Ko ʻenau manavahē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ki he Hau ʻo e ngaahi hau ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ē? Aʻu e taʻofi, tokanga naʻa ke lea, naʻa ʻilo he kakai, ko e ʻuhinga ko e tefitoʻi ngāue, mo e misiona ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ke, ʻoku tau tui pē ʻoku ʻi ai pē e hangē ko e apply mai kitautolu heʻetau fononga fakatonga, ki lahilahi taimi ni ʻetau ō fai e tui tēvolo, lahilahi ʻetau ō ʻo puke mai ha taha ko ē ko siʻane fokoutua pē ʻana ia, ka pehē ia ko e fakamahaki mo e ngaahi meʻa kotoa pē. ʻE mahino pē ʻoku moʻoni ʻetau fakamoʻoni mei he Tohi Tapu, ka ko e tokotaha ko ē ʻoku lotu mo e falala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo ne tui ʻo maʻu ʻa Sīsū, ʻoku manavahē mo e tēvolo ia ai. Kapau ʻoku manavahē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea taimi leva ʻoku tau tali ʻa Sīsū ʻo tāpanekale, pea ne ʻafio ʻi hotau loto, tā ʻoku manavahē ʻa e tēvolo ia kita. Kapau leva ʻoku ʻikai ke manavahē tēvolo ia kita, pea te fakapapauʻi mahino ʻoku ʻikai pē ke ʻia kita ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ʻia kita e Laumālie Māʻoniʻoni. He ʻoku manavahē e tēvolo, ko ʻene ʻilo ʻa Sīsū ko e ʻuhinga ko ʻene manavahē. Pea naʻe taʻofi ʻe Sīsū he tapu naʻa ke lea. Ko e meʻa lahi ia, ē? Pea ko e mahuʻinga ia kia kitautolu, ʻetau faʻofale, pea ko e ke tau manavahē, tau fakatokangaʻi ko e fuʻu kuonga maama eni ʻi Tonga. Ko e kuonga eni kuo tuku ʻa e ʻuluaki fā Tonga ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ki he ʻOtua ʻo ʻIsileli. Tau fanongo he ngaahi talanoa kuo fō fahi e malaʻe, kuo fai e ngaahi faitoʻo fakalouʻakau. Ko te ʻo ko e kuonga fakapoʻuli ia. Tui au ʻoku tau kei fononga atu he kuonga ia, ʻo e kuonga e manavahē tēvolo. Ko e taimi e kuonga e maama faʻofale ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kapau ʻoku tau kaungā ʻea fakataha mo, ʻo ʻea Sīsū ki he puleʻanga ʻo tau kaungā ʻea mo Sīsū. Kapau ʻoku manavahē ʻa e tēvolo ʻia Sīsū, tā ʻoku manavahē ʻa e tēvolo ʻiate kinautolu ʻi he kakai ʻa Sīsū. ʻI he kakai ʻoku faʻofale ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ko e ʻuhinga mālie ia, ē? ʻA e talanoa ko eni ʻi he veesi ʻe 34, taʻofi ʻe Sīsū, tuku ʻo lea. Ko e ʻuhinga naʻa nau ʻilo, ʻuhinga Sīsū he meʻa kehe, ka ʻoku tau nofo tautolu mei he fakaʻuhinga ʻe tafaʻaki. Ke manavahē ʻa e tēvolo ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea kapau leva kuo faʻofale ʻiate kitautolu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau kau kitautolu he manavahē ki ai ʻa e tēvolo. Tau hoko atu ki he veesi 35. Pea ofi ki he ʻaho kae kei fakapoʻuli, ʻa ia ko e mātuʻaki ko e talanoa ko e tō eni e laʻā, fai ai e ngaahi ʻiveni ko eni, puapoʻuli, tuli e tēvolo, fai e ngaahi moʻui mahaki, ʻalu pē eni ʻo aʻu ki he hengihengi ʻaho. Veesi 35, pea ofi ki he ʻaho, kae kei fakapoʻuli ʻaupito, naʻa ne tuʻu hake ʻo ʻalu ki tuʻa, ʻo ne mole ki ha potu naʻe lala, ʻo ne lotu ai. Fakafetaʻi. ʻEiki eni ko Sīsū Kalaisi, ʻalu ʻo lotu. Ko e fehuʻi foki ʻoku fai mai he kau ngaahi lotu kehe, Mosilemi, mo e ngaahi siasi ʻoku ʻikai ke nau lotu fakakalisitiane, ʻoku ʻalu ʻa Sīsū ʻo lotu kia hai? Ko ʻene toe ʻalu pē ʻo lotu kapau ʻoku tau tui taha pē ʻOtua, ʻe toe ʻalu pē ʻo lotu ki ai, make sense? Ne? ʻIkai ke, ʻo tau tui, pea mo e fakamoʻoni ki he tokāteline, kau ai e Uēsiliana, tautolu kaungā Kalisitiane. Ko ʻetau fakamoʻoni ʻia Sīsū Kalaisi, naʻe ʻOtua kakato, pea tangata kakato. Naʻa ne ʻOtua kakato, ne mafeia meʻa kotoa pē, ʻa eni naʻa tau talanoa ki he manavahē ʻa e tēvolo, naʻa ne tangata kakato, ke ne kei ongoʻi ʻa e mamahi, ke ne kei ongoʻi ʻa e kinisi, ʻa e hokataoa, pea ne kei fai ʻa e lotu, he ko e lotu ʻa e tangata ki hono ʻOtua. Tā ko e uki ʻa kitautolu ko e hengihengi ʻaho ko e taimi ia naʻe fakatatau ko ē ki he lēkooti ʻa e ngaahi kosipeli, taimi ia naʻe lotu ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tā ko e tui ko e taimi lelei pē ia ʻoku tau ngaahi ʻaho ni, te fai he tau tupu hake pē he ngaahi fāmili, ʻa siʻetau ngaahi kui, ʻa ʻetau ngaahi faʻē, siʻi ngaahi tamai, ʻo nau lotu e hengihengi, lotu hūfia. Tau ʻilo mei he Fuakava Motuʻa, he tohi ko eni ʻa Siope. Naʻe ʻeke kia Siope pe ko e hā e meʻa ʻoku ʻā pongipongia ai pē he taimi kotoa. Talamai ʻe Siope ko ʻene ʻā ʻo lotu, telia ha angahala, pe ko ha hia ʻomi mala. Naʻe lave ki heʻene fānau, heʻenau ʻā hake ʻo teu ke fononga he ʻaho. Pea tui ko e sīpinga pē ʻoku tā mai ko Sīsū Kalaisi. Ke akonaki kiate kitautolu, ʻio, lahi pē ʻetau ngaahi taimi, ngaahi taimi ke tau lotu ai, faki taimi, ko e taimi quiet time, ko e taimi ke tau feohi mo e, pea mo e ʻEiki, nē? Pea ʻoku ou tui pē ko e fakaafeʻi au, ʻe fakaafeʻi kitautolu kotoa pē, ke fanongo mai, tau ʻā pongipongia maʻu pē kimuʻa ko e ngāue, kapau ke kamata hoʻo ngāue he 6, te ʻā kita ia he 4:30, fai ai ʻete kiʻi lotu, teuteu ai pē kiʻi lunch, pea te ʻalu ki he lotu. Tautolu ko ē ʻi Tonga ni, pea kamata maʻu pē foki e ako ki he 8, ki he 9, tau ʻā tautolu he 6 kiʻi houa kimuʻa, kiʻi lotu, lau e folofola, fai ʻete kiʻi fakalaulauloto, ʻosi ko ia teuteu leva hoto ʻaho, pea te fononga. Pea taumuʻa tonu e ʻaho, ʻoku ou tui pē te fakamoʻoni mai Kalisitiane. Ke u fakamoʻoni atu, ē? Ko e ʻā maʻu pē ʻo tonu maʻu pē he pongipongi kotoa pē. Tonu atu, ʻalomālie hoto ʻaho. Ko e taimi pē ko ē ʻoku te ʻā ai ʻo fakavave hangē ko kitautolu ko eni mātuʻa tangata, tau ō inu kava pea toki foki mai ko e 4, toki ʻā hake pē ʻoku meimei tā e lotu pe ko e fafangu mo e ako, toki lele ʻikai pē fai ha lotu. Nē? Ko e ʻaho ko ia, ʻaho fetōmokosi, te ʻita, te hā fua e ngaahi meʻa, ʻoku ʻikai pē ke tonu pē ʻalomālie e ʻaho. Nē? Meʻa mahuʻinga ia. Te talamai he kiʻi fakahinohino ko eni, mahuʻinga kitautolu mātuʻa. Fai pē ha ngaahi feohi ia, ka ʻoku fiemaʻu ke he taimi ke mālōlō lelei, taimi ke te lotu e fāmili he efiafi, pea te maʻu e mālōlō, te ofo pongipongi hake, fakafoʻituitui, fai ʻete lotu tokotaha. Ivi, fakalotolahi, fakafonu hoto laumālie, kae tonu ai fononga e ʻaho. Ē? ʻI he fekau mahuʻinga ʻaupito ia, ʻa e talanoa ʻe hoko, hoko maʻu pē ʻa e hengihengi kotoa pē. Sio naʻe fai e ngāue ʻa Sīsū, veesi 32 ki he 34. Fakamoʻui mahaki, naʻe tuli tēvolo, ngāue lahi naʻe fai, kei hengihengi pē ia, kei mole pē ʻa Sīsū, hū ki he lilo, fakahinohino ia Mātiu vahe 6. Ka ke ka foaki, fai ʻi he lilo, ka ke ka lotu, fai ʻi he lilo, ka ke ka ʻaukai, ngaahi nāunau kotoa, fai ʻi he fufū. Ē, ke ʻoua te hangē ko e kau Fālesi ke fakahāhā ke sio e tangata mo e fakamālōʻia, ko ʻene ngata ia ʻetau totongi. Mole ki he lilo, mole ki he fufū, ʻo fai ʻi he fufū, he ko e ʻEiki mo e ʻOtua e fufū, ko ia te ne totongi kitautolu. Tau hoko atu. Veesi 36 ki he 38. Pea tuli kiate ia ʻa Saimone mo kinautolu naʻe ʻiate ia. Manatuʻi ʻalu foki ʻa fononga atu foki ʻa Sīsū ʻo fai ʻene lotu ki he lilo pe ko fē feituʻu mamaʻo naʻe ʻalu ki ai. Pea maʻa hake ko ē ʻaho, tuli atu ʻa Saimone mo kinautolu e kau ako. Veesi 37. Pea nau ʻilo ia naʻa nau pehē ki ai, ʻoku fiemaʻu koe ʻe he ʻEiki, ʻoku fiemaʻu koe ʻe he kakai, ʻisa, ʻoku fiemaʻu koe ʻe he kakai kotoa. Veesi 38. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, tau ō ki ha potu kehe, ki ha ngaahi vilisi ofi mai, koeʻuhi ke u malanga ki ai foki, he ko ia naʻa ku haʻu ai. Mālie ʻaupito. Meimei ko e key verse eni ʻo e vahe ʻuluaki. Mo e key verse eni ʻo e veesi 29 ki he veesi 39, ʻa e kiʻi veesi ko eni, veesi 38. Pea tuli atu ko ē kia Saimone, manatuʻi foki kuo faitoʻo e kakai kuo ʻalu ke toe tokolahi ange. Mahino foki kuo maʻa atu e poko, kuo ongo atu e ngaahi talanoa, ngāue naʻe fai ʻe Sīsū, pea kuo fonu mai ka maʻa hake ʻene ʻaho, ʻalu foki ʻa Sīsū ia ʻo lotu. ʻIlo foki, lauta atu ʻa e fuʻu kakai he ʻapi naʻe ʻi ai ʻa Sīsū mo e kau ako, fē ʻa Sīsū ke fai homau fakamoʻui, taki atu e ngaahi fokoutua kehekehe. Pea ko e ō leva eni ʻa Saimone ʻo fakasio holo, pe ko fē ʻa Sīsū, fē feituʻu naʻe ʻalu ʻo lotu hengihengi ai. Ke tala kiate ia ke haʻu, haʻu ki heni ko e kakai eni, nau fiemaʻu koe. Ē, pea tō ai e veesi 38 ko eni. Pea pehē ʻe Sīsū eni kiate kinautolu ki he kau ako, tau ō ki ha potu kehe, ki ha ngaahi vilisi ofi mai, koeʻuhi ke u malanga ki ai foki, he ko ia naʻa ku haʻu ki ai. Hanga eni ʻe Sīsū, hangē ko ʻetau lotu mo e tofa mai ʻetau kamataʻanga ʻetau ako Tohi Tapu ko eni. Hanga ʻe Sīsū ʻo fakakotofa lelei kiate kitautolu ʻa e puleʻanga pea mo e misiona naʻe ʻuhinga naʻe haʻu ai ki māmani. Ē? Naʻe haʻu ʻa Sīsū ki māmani, ko e ʻuhinga ke tokonaki, pe fakatokolahi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Naʻe hoko mai ʻa Sīsū ki māmani, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko hotau kakano, pe ko hotau matelie. Naʻe hoko mai ʻa Sīsū ko e ʻuhinga ko hotau laumālie ke ʻave ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kātoa, kātoa e ngaahi fakamoʻui mahaki ia ko eni ʻoku tau fakatonga, meʻa lelei pē ia, meʻa pē ke fai, meʻa pē ʻoku sai. Tau fakamoʻui mahaki, hoko mai ʻa Sīsū, fakahāhā hono mafai mo hono Mīsaia. Ka ʻoku ʻikai ko e meʻa ia naʻe haʻu ai ʻa Sīsū ʻi māmani. Ē, tau fakatokangaʻi ia. Naʻe ʻikai ke hāʻele ʻa Sīsū ʻa māmani ke haʻu ʻo fakamoʻui mahaki, ke fakaʻā kitautolu, pea fakasai ʻetau mofi, pea fakaʻeveʻeva e pipiki, pea fakaʻā e kui. Naʻe ʻikai ke tefitoʻi taumuʻa ia hoko mai ʻa Sīsū ki māmani. Hangē ko eni ko e veesi 38. Talaange ʻe Sīsū, tau ō ke kumi ha fitu ke u ʻalu ʻo malanga. Malangaʻi e kosipeli. Malangaʻi e teuteu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Malangaʻi ʻa e fakatomala. He ko ia naʻe ʻuhinga ai ʻeku haʻu ki māmani ko eni. Ē, ko e kiʻi veesi fakamahino kiate kitautolu. Pea taimi ni ia hangē ʻoku tau fehuʻia maʻu pē ʻi māmani. Ka ʻoku ou lotu ki he ʻEiki, ʻoku ou falala ki he ʻOtua. Ka ko e hā e ʻuhinga ʻoku ou kei maʻu pē au ia he ngaahi fokoutua? Ko e hā pē, kei maʻu pē au ia he kanisā, hūfanga he fakatapu, maʻu pē au he ngaahi mahaki tāmate ʻo e kuonga ʻo e māmani ko eni. Kapau naʻa nau maʻu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea nau tali pea nau malangaʻi, ʻoku ou tui ʻoku totonu ke ʻoua te maʻu au he ngaahi meʻa ko ia. Ē, hangē ko e taimi ʻoku tau lavea, tau kafo, tau fakatokangaʻi ai, tau ʻikai ko haku langa ʻi mamahi, ʻa e ngaahi fakatamaki ne hoko ʻi māmani he ngoto ʻa e ngaahi vakatahi, tō ʻa e ngaahi vakapuna, mate ai e kaungā Kalisitiane. Pea tau fehuʻi ko fē ʻOtua ia ai. Fehuʻi ia ʻo e Kalisitiane, pea fehuʻi ia ʻoku fai he kakai, naʻa mo tautolu kakai lotu, ko fē ʻa e ʻOtua he taimi ʻo tau ʻo mamahi. Taimi ʻoku faingataʻaʻia. Ē, manatuʻi, ko e palani ʻa e ʻOtua ʻe maʻa ho laumālie. Taimi ʻoku tau movete, pea tukuange atu ai e fuʻu sino matelie ko eni, kae ʻohake hotau laumālie, ko e taimi ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga ia naʻe ʻi heni ai. Naʻe ʻikai te tau lava pē ʻo fakamoʻui mahaki, tau lava pē ʻo maʻu e mafai, ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, huafa Laumālie ke fokotuʻu ha taha, pea naʻa mo e mate, pea naʻa, lava pē, ka ʻoku ʻikai ko e palani ia. Ka ʻoku ʻikai ko e tefitoʻi vīsone, pe ko e misiona ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi māmani. Ko ʻene misiona ke ke fakatomala, pea u fakatomala. Tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tui ki hono taʻataʻa, tui ki hono sino, tui ki he ngāue naʻa ne fai he funga ʻo e kolosi. Ke maʻu ai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ke tohi ai hoku hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. Ko e ʻuhinga ia ʻo e ʻi heni ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e fehuʻi, pea ko fē ʻa Sīsū Kalaisi heʻetau faingataʻaʻia? ʻOku ʻi ai ʻa Sīsū. ʻOku ne tēngia mo kitautolu, ka ko e mahuʻinga ʻa Sīsū kiate koe, ho laumālie, ke ʻave mai puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUhinga e hoko mai ʻa Sīsū, ko e ʻuhinga, ko e taimi pē te tau pekia ai, ko kinautolu pē ʻoku pekia he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pekia tui. Ko kinautolu pē te nau maʻu ai moʻui taʻengata. Ē, ʻuhinga ia naʻe ʻi heni ʻa Sīsū. Pea ko e tō tā e foʻi nota ko ia, ko e tefitoʻi fekau pē ia. Mou fai pē ngaahi fakamoʻui mahaki, fai pē ngaahi tuli tēvolo, fai pē ngaahi mana naʻe fai ʻe Sīsū, ka ko e mana mahuʻinga taha naʻe fiemaʻu ʻe Sīsū ia. Ke ke tui ki heʻene pekia mo e toetuʻu. Fakatomala mei ho ngaahi angahala, afe mei ai, teuteu ho laumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻalu leva ki he veesi fakaʻosi, veesi 39, pea naʻa ne ʻi ai ʻo malanga ʻi he ngaahi falelotu ke ʻosi ʻa Kāleli, pea naʻa ne kapusi tēvolo foki. Toki hoko atu pē talanoa ē, toki fai pē ʻene ngaahi fakamoʻui mahaki, ka ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo fakapatonu mo fakamahino, ko ʻeku ʻi heni, ko e ʻuhinga ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko e fakamāʻopoʻopo ai pē ia ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni ki hano malangaʻi, ki haʻatau fakalaulauloto. Mahuʻinga kiate kitautolu ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea mo e puleʻanga ʻo e tangata. Pea ko e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke fakatalatala kitautolu mei he puleʻanga ʻo e tangata, ʻa eni ʻoku tau ʻi ai. ʻA e māmani ʻo e angahala, ʻa e koloa mo e fakamatelie. ʻOku ʻikai ko hotau ʻapi eni. ʻOua te tau nofo lata heni. Fai pē, tauhi pē hotau ngaahi fāmili, fai hotau ngaahi fatongia, tauhi ʻetau fānau, ngaahi ngafa fua fatongia he siasi, fonua, puleʻanga, fāmili, fai kotoa pē. Ka ʻoku fakanaʻunaʻu pē ʻa e ʻatamai ia mo e laumālie Kalisitiane, manatuʻi ko e ko hoku ʻapi, fakapapauʻi ange pē ʻoku tohi hoto hingoa he tohi ʻo e moʻui. ʻAki ʻete hū, he lilo, fai ʻete lotu pongipongi, quiet time. Fai ʻete kiʻi feohi fakafoʻituitui mo e ʻEiki. Tautolu, siʻi ngaahi tamai, uki ʻa e fale lotu fakafāmili he efiafi. Poupou ki ai e faʻē, uki mai e fāmili. Fakapapauʻi e fakatomala. Fai pē teke ʻa e ako, teke ke maʻu honau kahaʻu, teke ke maʻu honau fāmili. Kae fakapapauʻi ʻoku tau vaka taha kotoa ʻi he tohi hotau hingoa ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tautolu he siasi kau Uēsiliana. Fai pē ngaahi fua fatongia, fai pē ngaahi fua pē ka manatuʻi ʻikai ko e meʻa ia. Fakatatau ki he folofola. Meʻa lelei kotoa pē ke fai. Ka ʻikai ko e meʻa ia. Ko e meʻa ia ke mahuʻinga kiate kita. Ko e ngāue ʻoku ou fai ko eni, ʻoku ou tohi ai hoku hingoa he tohi ʻo e moʻui. ʻOku ou fakatomala. Pea ʻoku ou afe mei he ngaahi kovi. ʻOku ou fai nai ʻeku ngāue he māmani ko eni ʻoku tatau nai ki he folofola. Ko e tōʻonga mo ʻeku fakafeangai ko eni, ko e meʻa ʻoku fononga mo e folofola. Pea naʻa hoko ʻeku moʻui mo ʻeku fononga ʻaʻaku he māmani ko eni, tā ko ē ʻoku na fepaki naua mo e fakahinohino ʻa e folofola. He ʻoku tau ʻilo mei he folofola, hotau founga, ʻa e anga ʻetau fakafeangai, mo ʻetau fakafōtunga ʻe fai, ke hōifua mai ki ai e ʻEiki. ʻO kapau leva ʻoku fehālaaki ʻete ngāue, ʻete fakafōtunga, ʻete tauhi kakai, ʻete ngāue fakafaifekau, ʻete ngāue fakasētuata, pea mo e meʻa ʻoku tohi he folofola. Ko e meʻa ʻoku ʻuhinga mai ʻa Sīsū he ʻaho ni, fakatomala, ka tau afe kei taimi mei ai. Ko e ʻuhinga ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. He ko e tokonaki ngāue ʻoku fai ʻe Sīsū, ʻikai ko e māmani ko eni. Ko e meʻa naʻe haʻu ai, ko e ʻuhinga ke fakapapauʻi. ʻE ʻi ai ʻa e ʻaho kuo tau fou ʻi he pekia, fou ʻi he mate, te tau ʻalu ki fē? Puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ou tui pē ʻoku tau ʻi he fakafoʻituitui ʻi he tali ko ē. Fakamāʻopoʻopo ʻaki pē ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni pea mo e ʻamanaki ʻoku aʻu lelei atu e ako Tohi Tapu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku tau fanongo mai, hangē ko e lotu ʻoku tau kamata. Fakaʻatā hotau loto, fakaʻatā hotau laumālie ke tali e folofola. Fakahinohino, hanga he folofola fakahinohino kitautolu. ʻO kapau leva ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku te ongoʻi ʻoku fepaki mo e fakahinohino ʻa e folofola, afe kei taimi leva. ʻOku ʻikai ke tau, Kolose vahe 3 veesi 23, ʻoku ʻikai ke tau ʻi heni mo tau fai e ngaahi māmani ko ē, he tulia he tangata he ʻaho ni ʻa e fakamālōʻia mo e fakalāngilangi ko eni mo e maʻu hoto mafai mo e ngaahi meʻa ʻo e māmani ko eni. Kae ʻosi pē ia. He ko kitautolu ʻoku tau tulituli ki he puleʻanga hēvani, ʻio, ʻe taukaeʻi kitautolu. ʻE fehiʻanekina. ʻE tuku hifo kitautolu he society, ʻe teketekeʻi kitautolu. Ko e ʻuhinga he tau puleʻanga tautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ko hono kehekehe, ko hotau totongi, ʻe maʻu ia mei he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e fakalotolahi ia maʻa kitautolu, aʻu atu ʻa e kelesi, pea mo e tāpuaki ki he folofola ko eni. Hoko atu e fai ʻetau ngaahi fatongia, hoko atu ʻetau ngaahi ngafa, ka ke fakapapauʻi pē. Hangē ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku taumuʻa tonu nai ʻeku ngāue ʻoku fai ke ʻafio mai ʻa e ʻEiki. ʻEku fakafeangai kotoa pē he māmani ko eni, fakapapauʻi ʻoku tonu ke moʻoni ʻa e folofola, tonu ke hōifua mai ʻa e ʻEiki, pea tohi ai hoto hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. ʻOtua Māfimafi, mau lotu ki he ʻAfiona, siʻi tāpuaki mai ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku fanongo mai he ope, he polokalama ako Tohi Tapu he ʻaho ko eni. Tāpuekina kinautolu, siʻi kau toka vaivai kotoa pē mei ʻapi na, siʻi kau fokoutua mei falemahaki, pea naʻa mo pilīsone na, ʻe tāpuekina pea fakamonūʻia. Siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, mo e tuʻuhikina ngaahi fatongia, siʻemau fānau ako ē, talavou mo e finemui, ʻoku nau kamata ke foki atu ki he ako, ngaahi ako fakaʻunivēsiti, high school, tertiary, primary school, kindergarten, ʻEiki ke tāpuekina pea fakamonūʻia. Tāpuekina fakataha mo e polokalama ʻaho ko eni. Fakatonu ʻa homau laumālie ke fakapapauʻi ʻemau moʻui, ʻoku mau tonu homau palani, ʻoku tonu ʻemau misiona, ʻoku tonu ʻemau muʻa, mau taumuʻa kotoa pē ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Huafa māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.